Приветтарын, мин Дьулуспун. Бу артыыстары билэҕит? Кинилэр бары Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун бүтэрбиттэрэ. Эһигиттэн ким эмит артыыс буолуон баҕарар? Оччоҕо болҕойун, маны истиҥ. Быйыл саҥа набор буолар, онно 15 бюджетнай миэстэ баар. Бастатан туран, нуучча тылын уонна литературатын экзаменнарын туттарарга билиҥҥэттэн бэлэмнэнин. Ону сөптөөх баалга туттардаххытына, үс түһүмэхтэн турар творческай экзамен туттарыаххыт. Ол маннык буолуоҕа. Онтон билигин көрүөххэйин, доҕорум Айыына артыыс үөрэҕин быйыл бүтэрээри сылдьар устудьуоннар тустарынан сюжет оҥорбутун. Оҕолоор, биһиги бүгүн Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун саалатыгар кэлэн турабыт. Театральное искусство кафедратын төрдүс курсун устудьуоннара Кыыс Дэбилэ олоҥхону көрдөрөөрү бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу кинилэр түөрт сылы быһа артыыс үөрэҕэ үөрэммит түмүктүүр үлэлэрэ. Олоҥхо норуот муудараһын этэр тылын эгэлгэтин муспут баай айымньы буолар. Кини жанр өттүнэн саамай уустук тутуллаах ураты көрүҥнээх. Анастасия Короленко төһө да сахалыы саҥарбатар, Казань куоракка Кыыс Дэбилэ олоҥхону көрдөрөн кэлбиттэрин маннык кэпсиир. Смотрела на ребят со стороны зрительского зала, и я вместе со зрителями как будто бы впервые переживала все эмоции. Это на самом деле очень невероятно смотрится, когда разные ребята, с раз, у, каждого, у, каждого, у каждых ребят своя культура, и все они собираются в одном месте. Артыыстар спектакль саҕаланыан иннинэ хайаан даҕаны өйдөрүн-санааларын түмэн, эттэрин-сииннэрин уһугуннаран үлэлиир турукка киирэллэр. Онуоха маннык дьарык оҥороллор эбит. Ити түөрт сыл иһигэр воображениелара, фантазиялара иһин үчүгдүк хайдан кинилэр итинник аҥардас физкультура эрэ курдук упражнениены сөбүлээбэт буолаллар. Ин бир туора интэриэһи тардар, туора кыра хорудах бар булааны биирдэ илиилэр атахтара уһуктан үчүгэй баайдык үлэлээн киирэн барар. Ол иһин былаана бүгүн ити сүгүрүйдүбүт, ити туох диэн сахаларга эмиэ баар, атын норуоттарга эмиэ баар. Бу сцена уопсайынан туох диэн эйгэтэ туох диэн тыыннаах, биир туох дууһалаах диэн бу манна түөрт сылы быһа үөрэннэрбит даҕаны, күн аайы манна кэллэрбит даҕаны иһин биир кэлэммит сарсыарда аайы аҕыстан Кэлэммит иһин биир дорооболоһобут, сүгүрүйэбит уонна баарбытын биллэрэбит, убаастыыбыт, ытыктыыбыт. Ол иһин буллаана инник хайаан даҕаны аан бастаан инник дорооболоһобут. Истэҕит туоһулаар, сыана кэннигэр музыка тыаһыыр курдук дии. Ол эрэн оннук буолбатах, ити барыта 15 артыыс туох баар кыыллартан, көтөрдөртөн саҕалаан ырыатыгар-тойугар диэри эт куоластарынан бэйэлэрэ дорҕоон таһаараллар. Бу курдук Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун устудьуоннара түөрт сыл үөрэммит түмүктүүр үлэлэрин бэйэлэрин үөрэхтэрин салайдылар, онтон сотору кэминэн Горно-Алтай куоракка норуоттар ыккардыларынааҕы форумнарыгар көрдөрүөхтэрэ. Табаарыстар, бу курдук ким артыыс буолуон баҕарар, институт сайтыгар киирэн көрүҥ, билсиҥ, артыыс буолар баҕа санааҕытын толоруҥ.